Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Słońca promienie, jak szatą cię stroją, głowę twą wieńczy światło gwiazd dwunastu. Księżyc swe blaski pod stopy twe ściele, Panno przeczysta. Śmierć zwyciężyłaś i grzech, i otchłanie. Troszczysz się o nas, siedząc przy Twym Synu. Ciebie wyznaje potężną Królową, niebo i ziemia. Otocz opieką wyznawców Chrystusa, Bożej owczarni przywróć zbuntowanych. Tych, którzy trwają w śmiertelnych ciemnościach, wezwij do światła. Pociesz płaczących, ubogich i chorych, skruchą przejętym uproś przebaczenie. Przywróć nadzieję zbawienia pewnego wszystkim cierpiącym. Bóg Cię, Maryjo, koroną obdarzył, dla nas uczynił Matką i Królową. Jemu niech będzie podzięka i chwała w Trójcy Najświętszej. Amen. Błogosławiona jesteś, Maryjo, bo przez Ciebie przyszło zbawienie świata, a teraz pełna chwały radujesz się w Panu. Boże mój, Boże, szukam Ciebie i pragnie Ciebie moja dusza. Ciało moje tęskni za Tobą, jak zeschła ziemia łaknąca wody. Oto wpatruję się w Ciebie w świątyni, by ujrzeć Twą potęgę i chwałę. Twoja łaska jest cenniejsza od życia, więc sławić Cię będą moje wargi. Będę Cię wielbił przez całe me życie i wzniosę ręce w imię Twoje. Moja dusza syci się obficie, a usta Cię wielbią radosnymi wargami, gdy myślę o Tobie na moim posłaniu i o Tobie rozważam w czasie moich czuwań, bo stałeś się dla mnie pomocą i w cieniu Twych skrzydeł wołam radośnie. Do Ciebie lgnie moja dusza, prawica Twoja mnie wspiera. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Błogosławiona jesteś, Maryjo, bo przez Ciebie przyszło zbawienie świata, a teraz pełna chwały radujesz się w Panu.
Maryja Dziewica została wyniesiona ponad chóry aniołów. Radujcie się wierni i błogosławcie Pana. Błogosławcie Pana wszystkie dzieła Pańskie. Chwalcie Go i wywyższajcie na wieki. Błogosławcie Pana aniołowie Pańscy. Błogosławcie Pana niebiosa. Błogosławcie Pana wszelkie wody podniebne. Błogosławcie Pana wszystkie potęgi. Błogosławcie Pana słońce i księżycu. Błogosławcie Pana gwiazdy na niebie. Błogosławcie Pana deszcze i rosy. Błogosławcie Pana wszystkie wichry niebieskie. Błogosławcie Pana ogniu i żarze. Błogosławcie Pana upale i chłodzie. Błogosławcie Pana rosy i szrony. Błogosławcie Pana mrozy i zimna. Błogosławcie Pana lody i śniegi. Błogosławcie Pana dnie i noce. Błogosławcie Pana światło i ciemności. Błogosławcie Pana błyskawice i chmury. Niech ziemia błogosławi Pana. Niech Go chwali i wywyższa na wieki. Błogosławcie Pana góry i pagórki. Błogosławcie Pana wszelkie rośliny na ziemi. Błogosławcie Pana źródła wodne. Błogosławcie Pana morza i rzeki. Błogosławcie Pana wieloryby i morskie stworzenia. Błogosławcie Pana wszelkie ptaki powietrzne. Błogosławcie Pana dzikie zwierzęta i trzody. Błogosławcie Pana synowie ludzcy. Błogosław Pana Izraelu. Chwal Go i wywyższaj na wieki. Błogosławcie Pana kapłani pańscy. Błogosławcie Pana słudzy pańscy. Błogosławcie Pana duchy i dusze sprawiedliwych. Błogosławcie Pana święci i pokornego serca. Błogosławcie Pana Hananiaszu, Azariaszu i Miszaelu. Chwalcie Go i wywyższajcie na wieki. Błogosławmy Ojca i Syna i Ducha Świętego. Chwalmy Go i wywyższajmy na wieki. Błogosławiony jesteś, Panie, na sklepieniu nieba. Pełen chwały i wywyższony na wieki. Maryja Dziewica została wyniesiona ponad chóry aniołów. Radujcie się wierni i błogosławcie Pana. Bóg tak wsławił Twoje imię, że Twoja chwała nie zejdzie z ust ludzi. Śpiewajcie Panu pieśń nową, głoście Jego chwałę w zgromadzeniu świętych. Niech się Izrael cieszy swoim Stwórcą.
a synowie Syjonu radują swym królem. Niech imię Jego czczą tańcem. Niech grają Mu na bębnie i cytrze, bo Pan swój lud miłuje. Pokornych wieńczy zwycięstwem, niech święci cieszą się w chwale. Niech się weselą przy uczcie niebieskiej, chwała Boża niech będzie w ich ustach. A miecz obosieczny w ich ręku, aby pomścić się na poganach i karę wymierzyć narodom, aby ich królów zakuć w kajdany, a dostojników w żelazne łańcuchy, aby się spełnił wydany na nich wyrok. To jest chwałą wszystkich świętych Jego, chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Bóg tak wsławił Twoje imię, że Twoja chwała nie zejdzie z ust ludzi. Ogromnie wesele się w Panu. Dusza moja raduje się w moim Bogu, gdyż odział mnie w szaty zbawienia i okrył płaszczem sprawiedliwości, jak oblubienicę zdobną w swe klejnoty. Dzisiaj dziewica Maryja została wzięta do nieba. Dzisiaj dziewica Maryja została wzięta do nieba. Z Chrystusem króluje na wieki, została wzięta do nieba. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. Dzisiaj dziewica Maryja została wzięta do nieba. Piękna i pełna blasku jesteś, Maryjo, jak jutrzenka wznosisz się do nieba. Błogosławiony Pan Bóg Izraela, bo lud swój nawiedził i wyzwolił, i wzbudził dla nas moc zbawczą w domu swego sługi Dawida, jak zapowiedział od dawna przez usta swych świętych proroków, że nas wybawi od naszych nieprzyjaciół i z ręki wszystkich, którzy nas nienawidzą, że naszym Ojcom okaże miłosierdzie i wspomni na swe święte przymierze, na przysięgę, którą złożył Ojcu naszemu Abrahamowi. Da nam, że z mocy nieprzyjaciół wyrwani służyć Mu będziemy bez trwogi, pobożności i sprawiedliwości przed Nim,
po wszystkie dni nasze. A Ty, Dziecię, zwać się będziesz prorokiem Najwyższego, gdyż pójdziesz przed Panem przygotować Mu drogi. Jego ludowi dasz poznać zbawienie przez odpuszczenie grzechów. Dzięki serdecznej litości naszego Boga, z jaką nas nawiedzi z wysoka wschodzące słońce, by oświecić tych, co w mroku i cieniu śmierci mieszkają, aby nasze kroki skierować na drogę pokoju. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Piękna i pełna blasku jesteś, Maryjo, jak jutrzenka wznosisz się do nieba. Oddając cześć naszemu Zbawicielowi, który narodził się z Maryi Dziewicy, zanośmy do Niego pokorne błagania. Niech pełna łaski wstawia się za nami. Jezu, Słowo odwieczne, Ty wybrałeś sobie niepokalaną Maryję na mieszkanie. Wybaw nas od zepsucia grzechu. Niech pełna łaski wstawia się za nami. Nasz Odkupicielu, Ty sprawiłeś, że Maryja Dziewica stała się godnym dla Ciebie mieszkaniem i przybytkiem Ducha Świętego. Daj, abyśmy byli na wieki świątynią Twego Ducha. Niech pełna łaski wstawia się za nami. Królu wieków, Ty przyjąłeś swą Matkę z ciałem i duszą do niebieskiej chwały. Spraw, abyśmy zawsze myślą przebywali w niebie. Niech pełna łaski wstawia się za nami. Panie nieba i ziemi, Ty zechciałeś, aby Maryja jako królowa stała po Twojej prawicy. Daj, abyśmy zasłużyli na udział w jej chwale. Niech pełna łaski wstawia się za nami. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Wszechmogący wieczny Boże, Ty wziąłeś do niebieskiej chwały ciało i duszę niepokalanej dziewicy Maryi, Matki Twojego Syna. Spraw, abyśmy nieustannie troszczyli się o dobra duchowe i wysłużyli sobie udział w jej chwale. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego. Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.